tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. 2024 ni November shata 18 ya shani na buga shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Mungmyit Sanli ga Kutkai Muklung kaw November shata 17 ya shana hkying 11 minit 40 PM ten, Myen hpyen gumshan dap kaw nbungli bawm jahkrat kapaw ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Kutkai daw 4 kaw nbungli bawm jahkrat ai hta mung masha asak si sum dum nta hten za mat ai hte seng nna ginra masha langai tsun ai. 2024 ning November 18 ya shana, hkying 11 minit 47 ahkying aten hta, Mungmyit Sanli ga Kutkai Muklung lawk 4 kaw e, gumshem dai hpyen dap hku na nbungli bawm bai wa jahkrat ai majaw, mungchying mungshawa marai masum asak si htum nhtawm, 12 hkala nba byin ai lam nga hku rai nga ai. Nbungli bawm a majaw mungchying mungshawa ni dum nta yawm htum nta matsat gaw yawng hten za mat ai lam byin sai hku rai nga lu. Lai wa sai August shata 5 ya shani hta mung Kutkai gat pa kaw nbungli bawm a majaw hten za mat ai lam nga ai re. Lahta Sam mung hte Jinghpaw mung na mare kata mung masha marai 33 asak si sum nna, hkun daram hkra hkala ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Sinna ginwang ginjaw masat 2 dap pa Laksan La-awng mare mung shawa tse rung kaw ma ga gadoi shangai ai lam hpe lai wa sai aten hkan garai n lu galaw ai rai tim, dai ning shaning htum wa maga kaw nna ga gadoi shangai ya lu sai lam lit nga ai sara wun ni tsun ai. Ya gawn, ma ga shangai ra ai lam ni gaw anhte kanu num ni dang hkawp shang wang kaji ai ayu kwin chyin zawn re ai ni, asak kaba mat ai zawn re ai ni, ma nhtang rawng mat ai zawn re ai ni, bu jat n hkrak ai lam zawn re ai ni, ma hkum kanu ni hkam ja lam n nga zawn re ai ni hpe ga gadoi shangai ya ai lam galaw ai hpe, Sinna ginwang ginjaw mung shawa tse rung OG lit hpe madung gun hpai nga ai sara wun Maw Sui Hka Tawm tsun da ai re. Hpa majaw anhte ma ga shangai ra ai nga yang e, langai hta gaw ndai ayu kwin chyin ai i, mungga nga yang anhte Jinghpaw hku gaw, dang hkawp shang wang kaji ai i, ndai shi masat nta sentimita n du jang gaw, shanhte gaw shang wang kaji mat ai, ndai zawn re ni ma hkum kanu ni hpe gaw anhte ni ga gadoi galaw ya lam hpe e, galaw ya ai re ngu. Nambat lahkawng hta yang gaw, ten lai sai ma hkum kanu i, ten lai sai ma hkum kanu ndai wa gaw, asak ma kaba sai, ngu tina shi gaw, shangai machyi mayu ai, lam ni ma tsep kawp n nga wa ai, ndai zawn re jang gaw, kanu kasha hpe e, anhte ni myit ya na me e, ga gadoi galaw lam ni anhte nga ai. Nambat masum hta gaw anhte ndai ma hkum kanu ndai wa gaw shawng e ndai ma nga hpang n jaw i, position n jaw rai jang, anhte ni gaw shi hpe e, ga gadoi kajang ai lam ni nga ai. Rai tim, shi na ndai kaw mung lawng lam kaji ni gaw bai nga ga, lawng lam kaji ni kaning re i nga yang gaw, hpa majaw bai hpang kalang bai ga ai nga yang, ndai shi gaw masat da ya, tse rung hkan na masat dat ya i, ndai 3 ning ngu ndai ten kaw, shi gaw n shang shi ai, dai ten kaw e shi gaw shaning ni jan, dai hkan e ma gaw shangai na ten bai du mat wa e, dai ten hkan e, ndai kraw kata na ma hte e kanu na asak ni hpe mung anhte tsang ya ra wa ai majaw gaw, anhte shi hpe e ga gadoi lawan ladan kalang bai galaw ya lam ni nga ai ngu. Mali hta gaw ndai ma marun gun taw nga ai, ndai zawn re ma hkum kanu ni hpe anhte ni ga gadoi galaw ya lam ni nga ai ngu. Ma ga shangai ai shaloi lang ra ai rung rai hkum ai lam n nga she rai tim, ga gadoi gawk kata jai lang ai rung rai ni hpe jinghkum nga ding yang re hpe sara wun kawn matut tsun da ai re. Ga shangai nga ai lapran hkan e nga yang, anhte ni lang na arung arai ni law law lam lam anhte n lu lang ai. Rai jang e, dai shani, dai shaloi ga lajang na, dai ten kaw lang ai rai jang, hpang kalang ngu na kaw bai anhte hkyen lajang la na ten ni hta e, ndai rung rai ni hpe e, bai mari jinghkum la na matu ni, anhte ni galaw ra lam ni wa loi li i, mayak ai lam ni nga ai. Ta kaw ndai jai lang ai rung rai ni, ndai tsun ga nga yang, ndai anhte ni sai hpe e, ma ga shangai rai jang e, sai sha n-ga na ndai ma hpe e, shaw la ten gaw yemwa ni i, baw wa ndai yemwa ni hpe ma, ndai chup ai, ndai hkam pai zawn re ni, razap i tawn da lu na, ndai zawn re ni wa, anhte ni n lu ai, dai. Ya na zawn, Sinna ginwang ginjaw mung shawa tse rung kaw ma ga shangai lu ai madang byin wa ai ansa, sara wun langai a hkam sha lam hpe sara wun Maw Sui Hka Tawm matut tsun dan ai. ga gadoi galaw nga ai mahkum kanu wa, tinang lama re re yang i, tinang lama re re yang, rai taw rai yang, tinang tatut galaw nga ai ten hta, manghkang kaji kaba n byin pru wa lu na matu, shi hpe anhte ni tsun shaga ya ai, san shaga ai lam ni mung anhte ni gaw, ndai hkam sha ai, tinang nan re ngu hkam sha hte e, dana san shaga lam ni galaw ai hku rai nga ai. Rai tinang she bai na me, n dum shami tinang galaw nga dingngam hta e, shut shai mat wa lam ni nga na kun, ngu ai myit ni hpe, ga gadoi galaw ten hta, machyi masha ntsa myit hta tsang nna, maja ai lam ni hpe mung hkam sha lu ai lam ni nga ai. Sinna ginwang ginjaw mung shawa si rung hta laning mi ma yu maya shangai ai 30 jan daram hte ga shangai ai gaw marai manga rai sai lam shi sawk 70 shiga jaw da ai re. Namhpaka ginwang, Galeng ginwang daw, Bangjam Ninghtawn, Galeng Zup Awng mare hta November shata 17 ya shana de 3:30 PM hta Namhpaka ginwang komiti ni hte mung shawa ni a akyu hpyi hpawng galaw ai lam chye lu ai. Kyu hpyi la ai lam hta KIO, KIA ginjaw komiti salang ni, ningbaw ningla du salang ni yawng hte mungdan magam gun ni yawng a matu majan shang nga ai myit rum, sare ninghkring ni yawng a matu, hpyen yen tsin-yam hkrum nga ai amyu sha mung shawa yawng a matu akyu hpyi hpawng galaw ai re hpe ginra masha ni tsun ai. Hpawng hta Namhpaka ginwang up hkang du salang kaba Sahkung Dila hte Namhpaka ginwang komiti amu madu salang kaba Maraw Brang Mai kaw nna mung, Namhpaka ginwang amyu shi komiti ni hku nna mung, sa du shang lawm n-gun jaw shatsam mungga tsun ai. Kyu hpyi hpawng hta mung, mare masha, marai 160 jan sa du shang lawm ai hte galaw ngut la lu sai lam chye lu ai. Hprawng koi yen ra nga ai re. Laisa di hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.